Borok bo phunuk. Oro blast wngkha, borok mane gari jam wngjak. Oro ang bike cholai tongmani, mane kisa side wngwi sao bodo. Mo se ang khe mane bwskango khe scooty tongo ta, hingkhe ang side wngmaya ang tongkha. Mo se bo side wngya hinwi direct ano buo. Direct ano bukha bukha do, hingkhe ang kunu saya bono, ang direct okhor thangkha. Okhor bono tei khe hingkhe ang bono tamni tei khe bui sama se bono direct phai. Romwi ang bike cholai tongtwi bono sogorani mane kanchwlwi joto sukro. Hingkhe ang bike parking khaiwi mane romna thangkha do bono, romna thangma se bo kharna nai tongkha, ang video khaikha bono, police no call khainani video khaima se bo kharkha. Kharna hai bono ang bini koro romwi narwk tongkha do, narwk tongma bagwi bono warkha. Hingkhe last khe wansa rok phaikha, wansa rok phai se bono tamoni rom hinwi se ano se borok ulta khe dakar dugwi rikha. Dakar dugwi pore khe tei masa wansa phaikha, wansa phai oro lathi ri bo khar thangkha. Omo se borok last khe borok omo club ni president tamo ko tei wansa rok phai ano se ulta chai, ano se ulta chai hwn borok ano se bono nai tongo. Chwngbo nukha, chwngbo nukha club ni borok mane phai mane bono jao jao hinwi sai tongkha. Jero charai rok tongma chini best rok tongma bono joto thangpai di, thangpai di sao. Chwngno bo riphrigwi tongmani. Borok no bo riphrigwi hwnkhe Sanjay sir borok no bo dakar ri ri thangpai thangpai sao wansa rok. Obo, ang khe obo 100% omo, obo ikoni club ni borok no. Abo ang khe boroni borok oro phai ateng tung phai. Nondon nong borok kita oro phai ateng tung phai sao borok. Ang oro area borok borok khe ang khe oro phai ateng tung phai o borok ano sao. Nono bunai khorok bwswk? Ano bunai khorok mangnai, aphano tei masa khorok nai nokliya. Wansa chikon tei kanchwlwi kosom kusumo tongo. Puila khe ne je bike parking mane parking lama. Parking khaiya mane ang khe ang tei kaisa dekhe rasta lama bondo do. Hingkhe tei kaisa gurui phaikha, hingkhe bwskango khe kaisa scooty tongo do. Hingkhe aro ang thangkha khe ani bike to kolok ma se hingkhe equipment thangmaya nai. Hingkhe ang borok baksa baksa thang tongo. Abono ang left side hapdi hinwi borok ano bokhorok bui rwo. Hingkhe ang kunu saya, tamo bukha sao. Tamo tamo sao, tamo sai borok ang tongo. Hingkhe ang okhor thangkha. Okhor phai bono aro kolok ang khe da ade bukha, ang khe lele hinya ang bono tamo bukha sama se. Bo tari phai se ani kanchwlwi sisi.